Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naw awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ 28, awˬ taw ehˉ 12, Bon maˍ liꞈ 28 ka naˉ 12. Yawˇ lehˬ awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh, nawˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu geh g'a ca chiˇ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ, shu htaꞈ g'a chiˇ piˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve lehˬ, vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Kanˇ peuˇ kanˇ la awˬ hk'aw lo cawˬ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi awˬ yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve vaꞈ leh hpuiˇ htaꞈ heh ca k'awehˇ tcuh ve yoˬ. Vaꞈ chi heh hk'aw lo gaˬ leh, heh uˉ heh mehˍ hk'a peu-eˬ yawˇ bvuhˇ leh bvuhˇ peuˬ htawˇ, hpuiˇ chi awˬ zaꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ yawˇ ve chaw yaˇ ca nyi la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, heh uˉ heh mehˍ yawˇ pui toˇ pawˆ toˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, vaꞈ hkui ha maˇ mawˬ, hpuiˇ hkui ha tiˉ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, hpuiˇ awˬ nawˬ teˇ ceuˬ awˬ ngaˬ tcuh ve kanˉ hk'a leh te pa taw chaw yaˇ geh mui caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, hpuiˇ teˇ ceuˬ chaw yaˇ ve aˉ hk'aw lo g'a zuhꞈ g'a mui caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ chaw bawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, kanˉ maˇ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'ai hk'ai ve a poˍ awˬ hk'aw lo ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve kaꞈ teˇ maˬ cawˬ le. Ehˍ hk'ehˍ a poˍ k'oˆ ve chi ehˍ hk'ehˍ paˍ k'oˆ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te kaꞈ awˬ bon daꞈ ve ceh tiˉ g'a leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve le, jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ g'a ve, laiˉ ceuˬ paw sha g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve k'oˆ ve pa taw, hpuiˇ hk'e le te gaˇ ve chaw, ehˍ hk'ehˍ a poˍ hk'aw k'oˆ leh ehˍ hk'ehˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh ehˍ hk'ehˍ hk'e le te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, uiˍ la mvuh la leh daꞈ la jaˍ la tuˬ maˇ heˆ. G'a haˍ g'a g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw bawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Kanˉ te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ, bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve 6 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ g'awˇ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ceˇ. Piˇ g'awˇ teˇ ceuˬ bawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai kanˉ te yaˇ teˇ cawˬ ve. Tawˇ naˉ liꞈ 6 k'awˇ leh 10 awˬ hk'aw lo nawˬ bawˬ zuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e nawˬ geh laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ htaˇ nawˬ haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ naˉ lehˬ 13 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Tawˇ naˉ lehˬ 20 awˬ tawehˉ ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo maˇ ti ti-e caˬ g'a g'euꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Tawˇ naˉ lehˬ 26 ka naˉ 13 leh 16 awˬ hk'aw lo bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ suhˍ g'aˇ aꞈ kehˉ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ zuhꞈ-a leh k'oˆ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tiˉ k'o 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3 10 awˬ hk'aw lo, kanˉ maˇ te leh bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ taˇ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ehˍ hk'ehˍ paˍ hk'e le awˬ bon daꞈ ve chaw awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ to kaꞈ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ teh-a taˉ leh, yawˇ hk'aw yawˇ ca chehˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te hpanˍ ve pa taw G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve yoˬ. Gu taˉ peuˬ k'o ca kuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ laˇ? Ngaˬ hui maˇ mawˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ ve pa ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhꞈ yawˇ, pfuhˇ yawˇ, suhˆ yawˇ, maˍ yawˇ teˇ hpaˍ yeˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, taˇ ve le kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le maˇ tawˆ le. Taˇ ve le tawˆ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ suhˆ cehˬ hk'oˆ te yawˇ awˬ u u ce taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e leh miˬguiˬ hk'aw haꞈ shaˉ leh teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'aw yawˇ maˇ paw kaꞈ, teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ u teˇ hpaˍ chi awˬ taˉ ve le hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ tawˆ maˇ la ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve. Oˇ ve chaw a shu shiˍ le, chaw maˇ shiˍ. Chaw G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Ngaˬ nawˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve nawˬ hui maˇ shiˍ, nawˬ hui maˇ na g'a tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ na. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ to kaꞈ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve te taˍ ve htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh k'o, k'ai taˍ ve bon maˍ liꞈ ka naˉ 28 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh, nawˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ bon g'a k'o, shu aꞈ shu geh chiˇ caˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ leh, shu htaꞈ chiˇ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chaw yaˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn bon maˍ liꞈ 15 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon laꞈ haˉ maˇ piˇ le yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ taˍ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le, miˬguiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo nyi shehˇ shiˍ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve, nawˬ ve chaw ceuˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la leh awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve biˇ la ve k'oˆ ve chaw, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te biˇ a htaˇ hehꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ i ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ k'oˆ ve hk'e, nyiˇ caꞈ naꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ ve kanˉ te ve hk'e le, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te biˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chi hk'e te ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve, coˇ caˇ chehˇ ve, hpeˆ dawˇ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ te chehˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ kanˉ te k'o a hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi venˇbaˆ kaꞈ hkawꞈ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Venˇbaˆ kaꞈ hkawꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ naˉ, a shu yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ naˉ, haiˬ ve htaꞈ te k'o, haiˬ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi awˬ kanˉ te k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ kaꞈ hkawꞈ a ve k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, venˇbaˆ ngaˬ hui geh kaˍ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'o, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 14 leh 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui nyi heˆ teˇ hinˉ piˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'a paˍ ngaˬ hui g'a tuˬ te ve, nyiˇ g'a paˍ nyiˇ g'a tuˬ te ve, teˇ hinˉ g'a paˍ chaw teˇ hinˉ g'a tuˬ maˇ te pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve, g'a ve chaw htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ leh, hk'a te g'a ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ kanˉ te ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ kanˉ te ve chaw htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te-a veuˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, awˬ bon g'a tuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve hk'aw hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ mvuhˇ maˇ jaw, zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˇ chehˇ ve hk'e, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a tuˬ te ve k'o, luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te leh laꞈ sheh pehˉ taˍ leh bawˬ zuhꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a taˍ ve htawˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ te ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ ce hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yaꞈ nyi awˬ pon hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a shonˉ k'ai tuˬ, awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, co awˬ hpawˇ lo htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ te k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ peuˬ. Yaˇ nyi nyi daꞈ teˇ nyi lo, yaˇ nyi mvuhˇ daꞈ teˇ hkui lo, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ yaˇ gaˬ peuˬ. Uˉ hpu hpu mawˬ chi maˇ ve, nehˉ nuˬ yaˇ nuˬ chi maˇ ve, veuˇ ji k'a ji leh gaˬ la peuˬ yaˇ. Tuˉ ceh awˬ tuˬ tuˉ laˇ leh, a vaˬ mvuhˇ hk'oˆ suhˍ g'euꞈ htiˇ laˇ-oˬ laˇ. Htaˇ ceh a tuˬ tuˬ la peuˬ, shaw ve maˇ ve bvuhˇ la peuˬ, kuiˬ tiˉ kuiˬ shehˍ jiˇ leh la lo mehˍ. Nawˬ meuˇ leh k'a hk'e lawˬ mehˍ, ceh dawˬ mawˇ dawˬ pawehˇ te la lo mehˍ. Nehˉ hpu yaˇ hpu chi maˇ-oˬ, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ peuˬ, teˇ geh k'a hk'e pawehˇ te la lo mehˍ. A kawˆ k'awꞈ kawˆ laˇ, a ve hk'aw ve laˇ-oˬ. Uˉ hpu hpu mawˬ chi maˇ ve, nehˉ nuˬ yaˇ nuˬ chi maˇ ve, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ chi maˇ ve, veuˇ daꞈ k'a daꞈ ji la leh, teˇ geh pawehˇ te k'a hk'e laˇ, yaˇ nyi tiˉ caˇ tiˉ dawˇ nyi gaˇ peuˬ. Yaˇ nyi nyi daꞈ teˇ nyi lo, yaˇ nyi mvuhˇ daꞈ teˇ hkui lo, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ yaˇ gaˬ peuˬ. Uˉ hpu hpu mawˬ chi maˇ ve, nehˉ nuˬ yaˇ nuˬ chi maˇ ve, veuˇ ji k'a ji leh gaˬ la peuˬ yaˇ. Htaˇ ceh a tuˬ tuˬ laˇ leh, a tuˬ tuˬ la peuˬ, shawˍ ve maˇ ve pfuhˇ la peuˬ, hkui tiˉ hkui shehˍ jiˇ leh laˬ lo mehˍ. Naˍ meuˇ leh k'aˉ hk'e lawˬ mehˍ, ceh dawˇ bon dawˇ hpawehˇ te laˬ lo mehˍ. Nehˬ hpu yaˇ hpu chi maˇ oˬ, Laˇ huˍ hk'aw caˇ yaˇ gaˬ peuˬ, teˇ geh k'aˉ hk'e hpawehˇ te laˬ lo mehˍ. A kawˆ hk'aw kawˆ laˇ a ve hk'aw ve laˬ oˬ. Uˉ hpu hpu mawˇ chi maˇ ve, nehˬ nuˇ yaˇ nuˇ chi maˇ ve, yaˇ ehˉ duˇ ehˉ chi maˇ ve, veuꞈ daꞈ k'aˉ daꞈ jiˇ laˬ leh, teˇ geh hpawehˇ te k'aˉ hk'e laˬ, yaꞈ nyi tiˉ caˇ tiˉ dawˇ nyi gaˇ peuˬ.